Apa yang harus dilakukan ketika batuk dan bersin? 1. Tutup mulut dan hidung Anda dengan tisu ketika batuk dan bersin. 2. Buang tisu ke dalam tempat sampah. 3. Lakukan cuci tangan dengan cairan alkohol atau air dan sabun di wastafel. 4. Jika tidak membawa tisu, gunakan lengan baju untuk menutup mulut dan hidung. 5. Jika Anda flu dan batuk, gunakan masker agar tidak mengganggu orang lain. Cara yang salah batuk dan bersin. Terima kasih. Salam sehat selalu. Komite Pencegahan dan Pengendalian Infeksi UPT Puskesmas Kauman.